Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais tus laus los tus hluas, tus rog tus yuag, tus siab tus tiag, tus tsw qab tus tsw ntxhiab, tus me nyab tus tsawm tshiab. Ntawm no kuv yog Super Zab na yom. Ntawm no kuv nyob rau hauv lub nroog Vias Kas na, hnub no kuv tuaj nyob rau hauv lub nroog Vias Kas. Kuv xav coj nej cov phooj ywg sawv daws uas tsis hais nyob rau tim Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, Nyab Laj teb los puas yog Suav teb los thiab hauv dab teb ua tsis yog ces nej sawv daws tuaj saib ib lub lab kas fes na yom, nyob rau hauv lub nroog Vias Kas los puas yog lus Meskas tias lub lab coffee no na. Es nyob rau hauv lub nroog Vias Kas no yog ib tug kwv, peb cov kwv tij Hmoob xwb, nws tuaj ua kas fes rau hauv nroog Vias Kas no muag na. Lub npe kas fes hu cas ne? Lub lab hais tias kas fes Phu Loov Theev, nej sawv daws raws kuv los saib na los. Ok, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv coj nej los ntsib tus kwv Yaj uas nws tuaj qheb lub lab kas fes nyob rau hauv Vias Kas no na yom, hais tias nws lub lab kas fes no nws ua li cas li cas, lub lab coffee no nws ua li cas rau li cas, kuv coj nej mus nrog nws tham na. Nyob zoo tus kwv. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Yaj, kuv yog Yaj xeem Vaj nyob pem zos Tiaj Pos na. Nws lub npe hu Yaj xeem Vaj nyob pem Tiaj Pos. Es koj puas tau muaj tus hlub? Muaj. Saib ntsej muag zoo li no tsis ntxim muaj tus hlub. Es cov kas fes no koj ua koj xwb los? Yog kawg, cov kas fes no ces yog cov kas fes nyob saum peb lub roob kiag yom, nyob saum peb lub roob kiag ces coj cov saum roob tuaj ua rau hauv nroog no yom. Phwj tooj kas tshu tias peb lub roob no muaj ib co kas fes uas zoo tshaj plaws, thiab tsis tag li ntawd los haj tseem muaj cov kas fes uas kuv nqa coj los kib lauj kaub av xwb yom, ces nws yuav ua rau kas fes tus ntxhiab thiab tus lub tshaj nws ho qab txawv cov kas fes tas thoob tas lam no na yom. Cov kas fes no yog los puas yog cov coffee no nws tsis yog hais tias nws mus yuav los los nws mus ua lwm los. Cov kas fes cov coffee no mas nws cog nws pem lawv li teb xwb, nws cog nws tau nws de nws tuaj nws coj tuaj kib nws puas yog? Ces yuav ua rau cov kas fes no nws qab dua cov uas nyob ntawm tab laj thuaj pais na yom, qab dua cov nyob ntawm tab laj thuaj pais os. Mas cov kas fes no mas qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nws cog nws thiab nws ua nws xwb na yom. Kuv thov txim na. Koj cov kas fes ntawm no muaj pes tsawg yam pes tsawg hom? Kas fes ntawm no nws muaj ob peb grade yom, ob peb grade. Cov no kuj yog cov uas grade tham ma das yom, grade tham ma das no nws mas qhuas hais tias nws yog honey process, tab sis mas yog cov noob tham ma das. Ho hnab no nws yog cov peaberry, peaberry no ces nws ho yog cov noob kheej yom. Kas fes pom tim nws muaj ob sab noob ces yog cov hnab no yom. Ho cov no ces yog cov uas noob kheej, noob kheej no mas nws kim dua nws qab dua, nws muaj qhov qab nws muaj, vim yog hais tias nws cov lawv hu yam xav na hav yom los sau tag nrho los nyob kiag ntawm noob me me ntawd lawm no na yom. Ho cov no mas ob sab noob no mas nws xav na hav ntau ntau tsis npaum cov me no yom, ces cov no nws qab dua ces nws ho kim dua. Es kuv thov nug koj ib los ne, cov kas fes, koj cov kas fes ntawm no, koj nyob tam sim no koj lub lab no nyob rau hauv Amphawv Vias Kas yom, nyob rau hauv Amphawv Vias Kas ne yog hais tias zoo li tias peb cov kwv tij Hmoob nyob rau tas cas was los puas yog nyob rau txawv teb chaws lawv xav yuav no koj puas xa thiab? Xav yuav yeej xa kawg thiab yom. Raws li yav tag los ces kuj ho muaj xa mus rau Fab Kis teb thiab Mes Kas teb thiab. Tab sis mas kuj zoo yam hais nqe xa nws kuj ho yuav tsum saib thiab nws ho ntau npaum cas yom, kuj mam sib tham thiab sawv daws ho txais puas tau qhov nqe xa na. Ua li tshwj xeeb tshaj plaws kuv xav nug koj tias ib pob no koj muag li cas? Ib pob no ces yog nyiaj Thaib ces pob no yog 250 yom, pob no 250, ho pob no yog 290. Zoo li hais pob no yog cov uas kheej cov qab zog yom ces 290. Ces nws kuj ho muaj, lawv hu cas, lus Thaib hu tias คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม yom. Yog leej twg nyiam qaub loj, nyiam qaub nyiam ua hau kom nws qab yom, น้ำผลไม้ tej no ces neb naj mus rau คั่วอ่อน. Ho yog tias leej twg xav hau iab iab kiag ces ho neb naj mus rau คั่วเข้ม kiag li no yom. Ces คั่วกลาง ces kuj nyob rau lub vam klas klas iab iab qaub qaub ntawd li no. Lo lus tias คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม no mas kuv muab qhia yam qhua me ntsis tias muab hais kom dav zog me ntsis zoo li hais lus Hmoob uas tsam peb cov kwv tij Hmoob nej tsis paub na yom. คั่ว no mas lo lus tias คั่ว no yog kib yom. Los kib, kuv yuav coj nej mus saib tias nws kib li cas, ua cas nws cov kas fes no, nws cov coffee no yuav tsw qab thiab tsw qab tshaj cov uas lawv muag tom tej thiab yuav qab dua cov lawv muag tom tej. Koj sim no na yog vib thi kas ua kas fes na yom. Lub lauj kaub no mas yog av os, yog av ces muab cov kas fes coj los tso hauv no na yom, tso hauv no ces nws lub no yuav kiv os, ces nws kib cov kas fes hauv no na. Mas cov kas fes ntawm no mas nws zoo rau qhov twg? Zoo rau qhov tias lub lauj kaub uas kib cov kas fes no nws tsis yog lauj kaub hlau los puas yog lwm yam, nws yog lauj kaub av li no xwb ces nws kib tau cov kas fes los yuav tsw qab tshaj cov uas kas fes uas lawv xuas lub lauj kaub hlau kib na yom. Kib tag ces coj los tshau rau lub no na, coj los tshau ntawm lub vab tshau no kom nws qhuav na. Tshau rau lub vab tshau no kom nws qhuav ces lub lauj kaub uas kib cov kas fes no mas nws yog av xwb os, nws yog av xwb ces thaum uas muab cov kas fes tso no ces nws kiv li no ces kas fes Phu Loos Thav tsuas muaj nws tib tsw thiab kuv ntseeg tau tias xuas lub lauj kaub av no kib tej zaum muaj nws tib tsw hauv lub ntiaj teb no xwb vim tias feem ntau ntau kuv ntseeg tau tias lawv xuas lauj kaub es hlau lwm yam kib na yom, tab sis mas nws xuas lub lauj kaub av no kib xwb. Tsw qab thiab tsw ha tshaj cov kas fes coffee uas nej mus haus tom tej na kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws na yom. Leej twg xav tau coj mus haus los sau ntawv rau qhov taij clip no tias xav tau es xav yuav, nej tiv toj tuaj rau nws na yom. Yog yuav tiv toj koj es yuav koj cov kas fes no, yuav koj cov coffee no tiv toj tau li cas? Yog nej ho nyiam txog loj no ces nej ho dab tsi saib raws tus ntawm no yom, ces nej kuj tiv toj tau tuaj ntawd thiab kuv mam muab tus link tso hauv taij video no. Nej saib qhov no ces nej mus sau raws qhov no ces nws qhov chaw nyob yuav tawm los na yom, ces nej mam xaj tias, o, kuv pom qhov clip video koj nrog tij laug Zab tham no ces nws yuav muaj qhov xuas lob los pes nws yuav nqe tus nqe kom qes rau nej li qes tau os. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej pab saib saib wb qhov clip video li no thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, tu me tub me nyuam los kom puv vaj puv tsev. Nyob zoo nej sawv daws na.